Halo cuy, what's up? Welcome back again. Dan kali ini gue bakal update untuk config Call of Duty terbaru. Jadi ini mapnya udah terbaru ataupun map Blackout ini. Jadi berbeda dengan config kemarin. Jadi ada nggak ada salahnya kalian mencoba untuk config terbaru ini supaya lebih lancar dan bisa mengatasi lag di device kalian. Dan sebelum gue jelasin panjang lebar ataupun cara pemasangannya, ada baiknya untuk teman-teman yang baru bergabung silahkan subscribe terlebih dahulu dan nyalakan loncengnya agar tidak ketinggalan tutorial-tutorial menarik dan bermanfaat dari channel gue cuy. Oke, di sini mungkin kalian bertanya kenapa nggak ada gameplaynya ya? Karena gameplay gue ngebug di alat recordingnya gue pikir udah nge-record ya, dan terlalu berat ya untuk nge-recordnya juga. Jadi auto close close untuk nge-recordnya, jadi gua ngetesnya saat nggak nge-record aja karena mungkin belum optimal ya, gua belum setting untuk perekamannya untuk yang terbaru, makanya nggak bisa ke-record. Tapi kalian tenang karena udah gua coba tanpa nge-record gitu, dan config ini cukup bisa membantu mengatasi lag kalian. Dan gua saranin sih yang masih ngebug senjata ataupun audionya mungkin jelek, gua saranin kalian untuk download datanya sampai selesai ya kalau terjadi bug. Jadi kalau enggak ada bug ataupun masalah lain, kalian cukup yang non HD aja, downloadnya yang ringan aja, jangan dipaksain download yang HD karena kalian harus download ekstra itu 900 MB-an. Jadi itu agak berat untuk handphone kentang kalian ya. Jadi gua saranin kalian download aja yang biasa, jangan dipaksain sampai ke HD gitu. Oke. Dan masalah grafik ya, satu lagi. Ini config gue jelasin nggak bisa untuk unlock grafik ya. Kalau kalian mau unlock grafik, nanti gue buatin videonya cara unlocknya di season kali ini ataupun di map terbaru ini. Mungkin agak berbeda ya, agak berbeda caranya. Nanti gue buatin lah cara simpelnya dan worth it, nggak ngebebanin penyimpanan dan RAM kalian tentunya, dan word juga di handphone kentang ya. Bakal gua coba nanti, bakal gua buatin videonya juga. Kalau masalah bug grafik itu semoga bisa di fix ya. Bisa jadi juga karena kalian ngedownload yang versi biasa, makanya nggak bisa ke unlock sampai ekstrimnya. Mungkin pada dasarnya kalian grafik kalian itu di high ya, tapi setelah update grafik kalian di medium misalkan kayak gitu. Itu kayak ngebug, itu banyak juga yang ngeluh ke gua gitu cuy. Dan semoga cepat di fix sama pihak Garena-nya biar kalian bisa menikmatin grafik gimana semestinya di device kalian sebelum update ini gitu ya. Atau gua saranin sih kalian harus download full biar nggak ada ngebug-ngebugnya. Tapi gua nggak ada bugnya sih, nggak ada permasalahan gitu ya. Jadi gua saranin yang gua bilang tadi, download semuanya full biar nggak ada bug-bugan. Oke, jadi config ini aman untuk digunakan. Jadi kalian nggak usah takut kena ban. Jadi masih banyak yang nanya ke gua, bang, pakai config kena ban atau enggak? Config nggak kena ban. Kalau yang gua bikin ya, karena gua uji coba sendiri, kalau kena ban ya otomatis gua nggak kasih ke kalian, di ban akun gua duluan gitu cuy. Karena config ini bukan script cheat ya, bukan cheating. Jadi kita nggak menambah damage less recoil atau no recoil tuh nggak ada, jadi kita cuma pengoptimalan aja, makanya aman-aman aja config-nya, bukan kayak cheat yang bisa jadi akun kita hilang ataupun dibanet. Oke, mungkin kita langsung aja ke cara pemasangannya biar nggak terlalu lama juga. Oke, di sini kita menggunakan Zed Archiver ya. Bagi yang nggak ada Zed Archiver, silahkan download di Play Store ataupun di deskripsi video udah gua sertain. Linknya ada dua, untuk di downloadnya ada link biasa, pet link, dan satu lagi link sama word. Ada dua link, jadi kalian bisa pilih yang mana yang menurut kalian lebih gampang. Oke, kita buka Zed Archiver-nya. Oke. Nah, di sini gua simpannya di arsip ya. Di arsip kalian klik aja base config CODM Blackout ini, diklik. Selanjutnya pilih ekstrak di sini. Ya. Klik ekstrak di sini. Nah, nanti bakal keluar dua seperti ini. Ya, bakal keluar dua seperti ini filenya. Yang pertama itu config Blackout Very High ini, diklik aja. Ya, diklik. Selanjutnya pilih ekstrak, klik archivers, ke memori perangkat, klik Android data. Selanjutnya ke folder com Garena, klik file, dan kalian klik IL2CPP, pilih etc, klik mono, pastekan di sini. Oke, klik ikon ini untuk memastikannya. Nah, seperti ini. Dan selanjutnya untuk
file yang kedua. Kita back lagi ke file yang kedua. Oke, klik data OP ini diklik ya. Diklik, selanjutnya pilih extract. Klik archivers ke memori perangkat Android, folder data, langsung ke folder com Garena CODM. Nah, seperti ini, selanjutnya pilih file. Pilih file ya. Selanjutnya pas tekan di sini, klik ikon biru ini di luar pastinya ya. Nah, seperti ini. Cukup simple untuk cara pemasangannya. Dan jika ada masih ada pertanyaan, silahkan tanyakan aja di kolom komentar, nanti bakal gua jawab sebisa gua. Dan mungkin ada keluhan apa dari kalian, ada masukan apa juga, silahkan drop aja di kolom komentar, nanti bakal gua bacain satu per satu, cuy. Oke, dan mungkin saja yang dapat gua sampaikan. Jangan lupa like, comment, and subscribe, and see you next video. Bye bye. Yeah yeah. MD JPB. It's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bad bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubbed, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go on, run it back. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. Damn, it's gonna be a long night. Yeah, let's go. Look, look, look. I tell shorty drop it for a real one. Go ahead and pop it, let me feel some. Do it for the boy with a bag now. Movie star money making everybody act out. I don't lie to these women, if I want them, then I tell them. Don't get fly for these women, I was born with these propellers. All my haters cannot beat me, so I call them acapellas. See, I'm only getting better, you only get jealous. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night, night, night.